Sal loñge inyuu i bumbul loñge. Nson u nyilis mut ngwélés. Jon mut a nlama sal loñge inyuu i boñ le a ba kunde. Hilôlômbi a nkôm bé we mbus ibale bo ndi u nyan bé nye. Jon u gwélél mambén ma Hilôlômbi inyuule Hilôlômbi a nyi mam momasôna, a ntehe mam momasôna, a nnok mam momasôna. U nlama niñ ikédé mambén ma Hilôlômbi inyuule Hilôlômbi a ngwés bé mut yengi. I yom mut a nsal yon a mbumbul. Jon u nlama béñge i yom u nsal i kel ini, i sonde ini, i sôñ ini, i nwii unu, i pes i hop woñ, maboñok moñ, mahoñol moñ i ke ni bisu. Kiki i lék i nke i tuye, hala nyen yak i yom mut a nti i ntémb i nyeni. Sal loñge, hala a nkobla le u njôp bé i njel bitek to i njel nkoda. U nsoohe Hilôlômbi le a unda we mapubi mé, a ti we soñda ni ngui le u sal ngandak inyu i bumbul ngandak. U bana mban inyule u nhoñol u nhoñol bañ le kiki u nsal len, wee w'a bumbul len. U ba le Hilôlômbi nwéhél inyu mam mabe u bi boñ. Inyule i mam ma, ma nla boñ le u hoo bé bumbul. Hilôlômbi a nhôya bé we i ngéda u nsal loñge. U nlama yéñ i sal loñge ibale u ngwés bumbul loñge. Jon u nok le, loñge i nimis bé.